Horlamanın sebepleri burun tıkanıklıkları, geniz etleri, iri bademcikler, dil büyüklükleri, çenenin ön tarafa doğru uzanık olması ki prognesi anterior diyoruz, çenenin geriye doğru olması posterior diyoruz, ses teli polipleri ve yani burundan ses tellerine kadar olan bölümde bir patoloji varsa horlama meydana gelir. Horlamanın sebebi doğaldır. Yani horlamaya yapılacak büyük bir müdahale yoktur. Horlamanın herhangi bir sıkıntısı yoktur. Yalnız çevresine zarar verir. Horlaması çevreyi rahatsız eder kişilerin. Ancak horlamayla beraber bir solunum durması varsa olay orada çok ciddi bir hal alıyor. Çünkü ona da sleep apne diyoruz. Uykuda solunum durması diyoruz. Apne bir gece uykusu esnasında kişinin nefesinin 5 saniye süreyle durması veya 10 saniye süreyle durmasına apne adı veriyoruz. Bu apne sayılarının bir gece uykusu esnasında 5 veya 5'ten fazla olmasında o zaman sleep apne teşhisi koyuyoruz. 5'e kadar olan apnelerde yani solunum durmalarında geceleri buna hafif uyku apnesi, 5 ile 15 bazılarına göre 20 arasında olanlara orta apne veyahut da 15'ten fazla olanı da ağır uyku apnesi adını veriyoruz. Her apneli insan horlar fakat her horlayan insan apneli değildir. Bu çok ciddi bir şeydir. Çünkü horlayan kişiyi uyardığınız zaman bir yerden bir yere döner veyahut da kendisi uyandığı zaman, kendisi döndüğü zaman yine horlaması değişir. Horlama çeşitli sebeplere bağlı. Mesela bir kilo alan bir kişi horlar. Veya ağır bir yemek yediği zaman horlar. Veya sıkıntılı bir yatakta veya da huzursuz kendi yatağının dışında bir yatakta yattığı zaman horlayabilir. Bunlar bir şey değil yani bunlar büyük problem yaratmaz. Bizim için problem yaratan hem apnenin olması hem de solunumun durmasıdır. Şimdi şöyle düşünün, bir zamanlar 1980'lere kadar, 85'lere kadar bu hastalar kalp ve akciğer hastaları olarak tedavi ediliyorlardı. Yani horlamanın sonucunda, sleep apnenin sonucunda bunlar kalp ve akciğer hastası olarak. Neden? Çünkü sleep apne esnasında yani uykuda solunum durması esnasında hasta soluk alamadığı için o kadar çok vücuduna, akciğerlerine tazyik veriyordu ki nefes alabilmek için kalp ve akciğerlerinde irilik, büyüklük meydana geliyordu. Kalp yetersizlikleri, kalp problemleri, akciğer problemleri meydana geliyordu ve bunlar göğüs kalp damar hastalıklarında veya göğüs hastalıklarında tedavi ediliyorlardı. Ancak bu sleep apne ve uykuda solunum durması sonucu uyku testlerinin başlamasıyla beraber burun ucundan ses tellerine kadar olan bölümde herhangi bir patoloji olduğu zaman tespit edilen bu patoloji sonucunda hastalarda olayın ciddiyetine eğilindi.